Pemirsa, produk sané kasilang angga UMKM ring Buleleng sayan akéh. Kahanan inucap taler kaurati Pemkab Buleleng antuk ngwantu masarang ring e-katalog lokal. Pangupaya punika kawantu baga pengadaan barang dan jasa Sekretariat Daerah Buleleng, malarapan program digitalisasi majeng penyedia barang tur jasa mangda sayan dangan ngaryanin penawaran barang jasa majeng pemerintah. Kepala BPBJ Setda Buleleng Made Sudarmika maosang, daweg program e-katalog lokal kamargiang rauh mangkin sampun madaging 15 etalase digital, majeng 41 UMKM lokal saking makudang-kudang soroh produk kantos 1.350 item. Daweg madaftar ring e-katalog lokal kauningin transaksi kantos panguntat warsane mangkin wenten 4 miliar rupiah. UMKM lokal kasokong nglintangin kebijakan peningkatan penggunaan produk dalam negeri. Mapaiketan ring indike inucap, paiketan dane nguduhang timnyane antuk nincapang sosialisasi majeng penggiat UMKM sane madue produk barang jasa sane kabuatang oleh Pemkab Buleleng mangda nglaksanayang registrasi. Salanturnyane madaftar produk punika ring e-katalog lokal. Sudarmika ngawewehin, pemerintah pusat nargetang mangda pemerintah daerah nyanyubin 40% pengadaan barang jasa UMKM lokal. Rauh mangkin, Buleleng sampun nelebang inucap kantos nglangkungin ancengnyane. Ngeninin pengelolaan barang jasa madue anggaran 386 miliar, raris produk barang dan jasa lokal antuk 500 miliar. Pamargi inucap, raris ngenterang, Buleleng mungguh ring pangringkat 13 nasional saking samian instansi kementerian, lembaga miwah pemerintah daerah. Murdiarta, Bali Post, nguningayang.